I ma nang toguhon manjalo pasupasu pandohan saripeon. Marpanangkasi hami tulang, raja ni hulahula, sidok boti hami. Nunga rade hami, raja ni amangboru. Mauliate. Amang pande nami, pola marmulamula, annon pe hami mulamulana, na borhat ma hami, baen ma indena, ro do ahu sian luat na dao. Endehon da. Songon i ma tulang na lagu, na tulang na burju, raja ni hulahula. Ndang na sisik ni langkop be partuturanta. Sian ina nami pe inong nami, tonggo anak borumuna. Jadi nga ro hami pasahathon parsantabian nami dohot las ni roha nami. Di las ni rohanta di sadari on, i ma na patupa hami. Molo tung pe songon i na boi, horas sipir tondi dohot demban tiar, nang songon i ringgit na pinatupa ni pamarentanta. Didok na tuatua, asa pir ma pongki, banggal ma pansalongan. Pir ma tondi ni anak dohot parumaen. Sai julu-julu ma di nasida nang di hita songon angka pansalongan. Horas ma jala gabe, songon i ma hata nami patujolona, raja ni hulahula. Molo adong sidohononmu, raja ni hulahula nang tulang nami, rade do hami manjangkon pandohanmuna i. Mauliate ma raja ni amangboru, siboto, siboto udan, tumanak do hamu nangkin, nunga marhabiskan di partuturon, sian bona ni ari sahat tu hulahula, nangkin mangalapisi raja ni kion, masalah rohamuna, dibaen hamu adat na lobo, di las ni roha nami pe, las roha nami. Anggiat ma disahathon Debata tutu angka pasupasu naung dijalo nasida sian partuturonta marhite naposo na pahto nangkin. Marhite i nunga las roha nami, gok ma hasangapon dohot sangap anggiat di hamuna, di anak, i ma anakhonmuna dohot boru nami, na dongan na sarimatua ma i. Atur haduka ma tanggo i ho silobu angka amangboru. Ima tutu. Sahat tu na marnini sahat tu na marnono. Mauliate ma di Tuhanta na tu tongtong. Jala hamu pir, asa pir ma pongki dohot pansalongan. Pir ma tondimuna, julu-julu ma na pamuan. Dohot ulos, herbang, na songon dia be jalan tangiang nami dohot pasupasu. Asa herbang ma pasupasu ni Tuhanta tu hamuna, tu hamuna, amangboru nami marsidohot, tarlumobi do panganten. Songon i ma sahat tu bontean, nunga pasahat hami dohot ulos herbang i. Saur ma tu bontean, jala saur rasa, songon i ma raja ni amangboru, asa sahat sian hami dohot ulos. Mauliate ma raja ni hulahula, tulang na burju, na tulang na lagu. Nunga hupasahat hami be saluhutna dohot jualna. Hujalo hami jualna. Jadi sadohonon nami ma i, mangkorhon las ni roha ma i di tonga-tonga ni keluarga nami, pomparan ni ompu nami naung gabe i, Borsak Jungjungan, Silaban, dohot dongan nami saborto, anak ni dai nami marga Hutabarat, tarlumobi di Toga Sihombing, Lumban Tua Nababan, Hutasoit dohot raja ni pamoruon nami. Tulang na burju, raja ni hulahula. Molo tung pe songon i na boi tarpatupa hami, asa titi na tinompa golang-golang pangarahutna. Otik so sadia na boi tarbaen hami, jual na hujalo hami sian hamu, Amanta Debata ma manggohi pasu-pasuna. Bagot do na marirang, dolok do na marrobean. Horas ma hita jala gabe tumpahon ni Amanta na martua Debata. Sahat ma solu, sahat ma tu bontean Tigaras. Elek hita mangolu, sahat ma hita tu panggabean, sahat tu parhorasan. Huhut hita dipasu-pasu Tuhan. Alai raja nami, tulang na burju, tulang na lagu, nang sude angka di dongan sahuta ni raja i, mangido hami asa huhalashon hami do ianakhon nami naung gabe helamuna, boru ni raja i naung gabe parumaen nami. Ingkon botoon nami do di pogu ni alamanmuna on tua ni gondang nami. Boru nami, raja nami, mangido tingki on, pala saotik pe sidok boti ma hami, raja nami, mangelek hami jala marsomba tu oloanmuna. Gabe jala horas tu hamu ma angka na lambok i. Pasahat ma tu hamu, das hamu do, das. Pasahat ma tulang. Pasahat ma tulang, pasahatan na i, asa singkop adatta i di pangkataionta di na salpu, dung i mambuat tolu gondang ma hami pogu ni alamanmuna on. Sidok boti ma hami tulang. Nunga hupasahat nangkin ma raja nami. Mauliate. Jadi mangolu ma jo hamu satongkin, raja ni hulahula. Olo. Anggo i jo muda tong. So, itempa ma, itempa ma, langsung ma. Langsung ma. Manghemat ma hita tu tingki, alana mardalan jam ate. Olo, amang. Jadi di hita pomparan ni ompunta Borsak Jungjungan dohot Toga Sihombing, Lumban Toruan Nababan, Hutasoit, martuhumi sian ina nami dongan sahuta Hutabarat, nang angka di boru nami, bere ibebere, sude Kabupaten Asahan, Kodiatan Jumbale, dohot dongan sahuta nami, raja nami, raja ni dongan sahuta. Ala on do partingkian na i, dos ni rohanta mandapothon hahulahulanta. Dison ma tabuat mula-mula, lan dison ma sude tauduti. Molo leng memeonta di anakhonta, las tapadomu ma disi. Boha memeonta, gellengta? Jalo ma gondang mula-mula, somba, liat-liat, laos i ma sahatanna. O i do, jadi memeonta, gellengta. Amen. Mauliate, amang pande nami. Na jino manogot, na pinaborhat botari, paridana susuk parlampan na tabo. Nga pala marudut hami dison jongjong di pogu ni alaman ni raja ni hulahula nami, Raja Simamora. Parjolo pangidoan nami gondang somba. Asa husomba hami tu Amanta na martua Debata, asa dipatiur ari, jala marlas ni roha hami na marhulahula dohot na marboru. Baen ma jo amang gondang somba i, asa husomba hami Amanta na martua Debata. Mauliate ma pande nami. Na paduahon ma jo pangidoan nami on muse nang asa uli roha ni angka raja, tarlumobi nang raja ni angka hulahula saluhutna, hulahula ni marga Silaban dohot marga Simamora, nang di raja dongan sahuta na hurapot hami dison. Alualuan damang ma jo, tarlumobi tu amanta panggomgomi na di pamarenta di hutanta on. Baen amang. Baen ma amang. Las padomu do hasahatanna da. Habis mangaliat padomu do hasahatanna. Olo, marputar-putar ma hita butini, hera gasi. Olo, ndang pola buai. Alai ndang pola dong pengantin marputar, kalau marputar.